Pierwszy krok, co my chcieliśmy w tym roku, analizy grunt, chodzi o ekologiczne, chodzi o fundamenty. To jest robione, jesteśmy zadowoleni, tego dzisiaj też podpisaliśmy tę umowę. I następny krok teraz będzie budynek i zaczynamy to. Tego my potrzebujemy ciepło, zima, potrzebujemy ciepło, wiosna i jeszcze suche lato, bo mamy bardzo mały czas na zabudowanie. Szwedzka firma ma na wybudowanie fabryki tylko 6-7 miesięcy. Na mocy podpisanej umowy stała się właścicielem działki przy ulicy Wawelskiej. Jest to obszar ponad 5 hektarów, który wchodzi w skład specjalnej pomorskiej strefy ekonomicznej. Koszt tej działki wyniósł ponad 2 300 000 złotych. Mimo że do rozpoczęcia produkcji wózków i bagażników rowerowych pozostało kilka miesięcy, to już teraz firma prowadzi działania rekrutacyjne. Docelowo pracę ma tam znaleźć około 100 osób, jednakże nie jest wykluczony wzrost tej liczby w przyszłości. Cała fabryka ma mieć powierzchnię 13 500 m².